Kardom kadokave aphanta, pini vlogs ke Adam asar nangkedun si nangpaklang pon. Asapso mini vlog si nangpaklang ponpo. Vishal along gift namdamlo, amat asapso mirrors video en chomlo jo netum ta. Jo non ke Adam asar hem si dolo netum. Anke nejirpi abang video nangselam bomlo netum aphan, netum ta post pidun bomlo. Anke non la ik Krishna a-ik Adam asar ta netum. Anke jo lun ta lun thekpikpik, singer atum dopik ma hedi, neta video selamdun bomlo asapsap. Kelun ahut ta kaprek atum ta kandun bomlo, ning cheparong atum dopiklo, langmesenlo. La nephrang kedo atum ne subscriber lo, amat ne an chobom ahut si ne pen photo enji pu ma, an cho-et pu ma, aphi ma, aphi ke ne ke-arji ta nening avedetlo, lasi photo enji pute ne long vang nangpo, ne ke nening avedet titi, lasi nangning oi ri ne de ik atum ho. Anke video ta la-an si kangtonlo, ne channel subscribe kelang ta subscribe po pusi ning chethelo. Bye bye.